Mbokazi. Number 7 lolandzelako utasifundzela Luka 23 verse 46. Jesu wakhala ngelivi lelikhulu wathi, "Babe, ngibeka umoya wami etandleni takho." Bishop Makhosi Dlamini. Khosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Wena wekunene, livi lenginikwe lona livi lesikhombisa lelikhulunywa nguJesu asasesiphambanweni. Lithi, wena wekunene, Luka 23 verse 46. Jesu wakhala ngelivi lelikhulu wathi, "Babe, ngibeka umoya wami etandleni takho." Wakusho loko wase uyafa. Wena wekunene, ngicela kululamisa ngalelikhulunywa inhlitiyo yaNkulunkulu David encwadzini yehlabelelo 31 verse 5. Uthi ke yena, "Nginikela umoya wami esandleni sakho, ungihlengile wena Simakadze, unguNkulunkulu lowethembekile." Kunalamagama, wena wekunene, lakhulunywa nguJesu aphindze akhulunywe nguDavide, acishe lamagama asho intfo yinye. Uthi ke Jesu lana, wena wekunene, asana uthi, "Umoya wami ngiwubeka etandleni takho." Kungathi namhla emini kunguleli langa leli ngangikhumbuta emaSwati kwekwakuthi kunesandla lesinemandla, wena wekunene, kunesandla lesingetulu kwako konke, kunesandla lothi nawubeke kiso konke sibe nakuphila. Uthi umbhali, kufa kwakuyinzuzo kulabo labamethembako yena. Ngiko ke nakufika lesikhathi lesi Jesu athi, "Ngete ngabeka lokunye etintfweni letitsite, but mina Jesu qobo lwami ukhona Babe loNkulunkulu." Athi ke yena, "Esandleni sami, esandleni sakho ngiyawubeka umoya wami." Haleluya! Kungathi ngangiyabuta emaSwati kwekuthi namhla emini ubekaphi umoya wakho, ngoba kunendzawo lekufuna sibeke kuyo moya wethu ukuze uhlale kahle, kuze ube sendzaweni lengiyo. Ngiko Jesu ethi ekugcineni kwako konke, "Sengikusito konke, sengikubalile konke, moya wami ngeke ngiwubeke kuletinye tintfo, ngiyawubeka esandleni sakho." Haleluya! Kunetinto letikhona, mhlekazi, kungenteka saphila simaSwati sititsatsa tinto letitsite satibeka etandleni tebantfu, satibeka etandleni letitsite, but Jesu uthi, "Ngengisakubeka le, ngengikubeke le, ngengikubeke kuletinye tandla, but ngitakubeka esandleni lesinemandla." Uthi, "Ngidakubeka kuwe, esandleni sakho Babe ngiyawubeka umoya wami." Haleluya! Ngiyangathi ngangikhumbuta emaSwati kwekwakuthi kunendzawo lefuna ubeke tinto takho tihlale kahle, ngoba kunenzuzo nawubeke, nawubuyisene naNkulunkulu wase ubamba lo moya longuwo uwekugcineni kwako konke, ubeke esandleni sakho. Like lathi iBhayibheli ngalenye ilanga, nawutawufa ukholwa, utawuvuka uphile, ube sekuphileni kwaphakade. Ngiko Jesu athi, "Ngangihambe kabi nangitawuhamba ekuhambeni kwami ngingakabeki moya wami la kufanele khona." Ngaze ngakhumbula indzaba, Ndlovukazi, lapho khona, wena wekunene, ngikhumbula emaSwati ayitolo abethi mhlawumbe nakabhula umbila. Abese ayakhetha inhlanyelo, ayati kwekule nhlanyelo le ngifuna ibe inhlanyelo letawuphindze imile. Athi ke nakayikhethile, abebese le nhlanyelo ayikhungele etulu edladleni lapho kulidladla khona. Athi angayikhungela lapha etulu, wena wekunene, bese la ngaphasi ayabasa le nhlanyelo. Avikele ini lamaswati? Abevikele kwekuthi ayingadliwa tingobiyane, ayingadliwa titilwane letitawenta kwekuthi ekugcineni iphehle. Uthi na uyihlanyela phasi, ingasamili. Ngiko-ke namhla ngimemetele kwekuthi kuze ekugcineni kwako konke sifane naJesu lothe, "Esandleni sakho, Babe, ngibeka moya wami. Nangifa, kuze ngiphike ndlule ngiyekuphileni kwangunaphakade, kunendzawo, kunesandla lekufuna ngibeke tintfo kiyo." Kungenteka maswati uthitena uyindvodza, wasithatha bubuwe bakho, wabeka etukwemkakho, wakujabhisa, wenta lokwa nalokwa. Kungenteka na ungumake uthite ngalenye langa wabeka ulithemba lakho lelikhulu endvodzeni yakho, yakujabhisa. But angimemetele, ukhona sandla lesinemandla lathi Jesu, "Ngeke ngisabeka kukulokwa nalokwa, but esandleni sakho, Nkosi uNkulunkulu, ngiyawubeka umoya wami." Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Cela mane Ndlovukazi sihlafune ngemculo lomfishane nje, Ndlovu yemhlaba, sitabe sesiyachubeka. Nkosi, Mhlekazi. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi, sesiyaminya.